Ней мон тесэ неян пек ламо эйкакшт. Весе эрзякс чарькодить? Эйкакштнень кевкстнян эрзякс чарькодтядо? Сестэ ёвтнян эрзянь ёвкс. Лемезэ ёвксонть Валдася ды Ягабаба. Весе аштиде сэтьминестэ, сэтьминестэ. Сэтьминестэ карматан каштеме. Кунсолотано эрясть-аштесть атят-бабат. Ульнесь сынст тейтернест лемезэ Валдася. Весть апак учо авась ормалгадсь ды кулось. Кадовсть тетят-тейтерть кавонест. Ютась шка, Валдася мери, тетинем, урьвакст, сайть одава. Тетясь мери, урьвакстан, саян одава, ды мелезэть туезэ. Тейтернесь вишенька, чарькодемазояк вишенька, мери, одавась монень од паля сты, сайть одава. Ветясь атясь одава. Кармасть эрямо. Одаванть эсензэ тейтернезэ ульнесь, эсензэ тейтерненть сон вечксь, Валдасянь эзь вечке. Ды мери атянтень, Ёмавтык тейтернеть карман мартот эрямо, а ёмавтсак а карман. Мезе теема атянтень? Кильдсь поводсь лишмине, озавтызе тейтерензэ ды ускизе васоло вирев. Чувто алов Озавтызе ды мери, аштек, тейтерне, мон молян, эрявикс чувто керян. Сонсь понгавтсь калдурушка чувто пряс ды тусь кудов. Варма зэхельди калдурушкась, чаки чувтонтень вачкои, тейтернесь арси, тетям вана эрявикс чувто кери, маряви, теске. Истя аштесь сон чокшнес. Кармась чопотеме, сонзэ кияк а саи. Нусмакадсь Валдася, стясь ды тусь вирень яннэва. Мольсь-мольсь, вансы, ашти кудыне. Ундокске стявтызе, палакске вельтизе. Совась Валдася кудонтень, кияк арась. Мезе теема? Эряви учомс, ютавтомс кодаяк весь. Совась Валдася кудонтень, нусманя сонензэ теевсь, ды кармась сон лайшеме. Вирень тетят, виряват, садо марто мудомо, чопуда вень печтеме. Покш курговтось маризе ды каршонзо моры. Ожо, ожо, эйдякай, сан мон мартот удомо, чопуда вене печтеме. Сась овтось. Кандсь мартонзо суре ведьметь, горниповт, эрьгть. Валдасянень мери, на керькса керькнень, Мон кузян каштом лангс оймсеме. Зярдо весе керьксаить, тон монь пувтамак, минь тонь марто карматано налксеме. Куйсь покш курговтось каштом лангс ды мадсь. Валдася кармась эрьгинетнень керьксамо. Керьксы, керьксы, тесэ чомболкскесь. Лиссь каськасто ды мери: Патькай, а патькай, макст монень эрьгине суре ведьмине ды горниповне, монгак тонеть маштован. Валдася тейтернесь ульнесь превейне, чевте седейне, макссь сон чомболкскентень мезе вешсь тоната. Керьксавсть эрькне, овтось сыргойсь кевкстни, керьксавсть, керьксавсть, покштяй, сестэ карматано налксеме. Вана тонеть баягине, монень сельмтнень сюлмасынек пацясо. Тон кармат баягиненть эйсэ дилиндеме, мон карман тонь кундсеме. Истя тейстькак. Сюлмизь овтонть сельмензэ. Эзь кенере баягасонть валдася дилиндеме, чомболкскесь лиссь ды мери баягиненть максык монень, тонь сярак вана тезэ уголнэс ды аштек сэтьместэ. Истя тейсть. Чомболкскесь кармась кудованть чийнеме ды дилиндеме. Овтось тей авторды, Мезеяк арась. Тов турды, кияк арась. Косотано? Чомболкскесь. Тесан, тосан, эрьва косан, тесан, тосан, эрьва косан. Баягиненть эйсэ дилинди. Овтось веньберть чийнесь, прамозонзо сизесь. Ашолгадсь, кияк тензэ эзь понго, тусь кудонть эйстэ. Валскень стязь. Одавась сыргойсь, вансы тейсы, весе тевтне эстензэ тейнемат, каштом уштума, кияк шлямо, ведь кандума, муськима нардамо. Весе тень икеле тейсь Валдася, а ней арась Валдася. Атянтень мери, азё ускик мекев тейтереть. Тусь атясь. Пачкодсь вирень кудонтень, вансы, Валдася тейтерезэ тосо мазыстэ оршазь, эрьгине потсо, ярмак потсо ашти. Саизе, озавтызе ды уски кудов. Кискинест ульнесь. Лиссь орта лангс ды онги. Кав, кав, патькам сы, монень сюлгам не уски. Одавась маризе, лиссь. Тиба теть, тиба теть, мерян, ватестэ, мерть патькам сы, монень кахмар не уски, ловажине. Кискась ялатеке кав, кав, патькам сы, монень сюлгам не уски. Одавась кода варштась. Атясь тейтерензэ уски мазыстэ-мазыстэ наряжазь, сельме сявадсь одаванть. Азё, марят, ускик монь тейтерем ёмавтык? Истя жо. Атянтень мезе теема, озавтызе одаванть тейтерензэ ды вирев ускизе, истя жо кадызе. Тейтернесь аштесь чокшнес, истя жо тусь кияванть, се кудынентень пачкодсь, истя жо лайшесь. Покш курго сась, истя жо усксь, кандсь эрьгть, суреть, горниповт, истя жо кармавтызе керьксамо сонсь каштом лангс мадеме куйсь. Чомболкскесь лиссь ды истя жо веши: Патькай, а патькай, макст монень сурине горниповне ды эрьгинеть. Одавань тейтерезэ одавань кондямо, а паро седей. Сайсь ды рангстась: Покштяй! Марят, чомболкскесь тесэ веши? Овтось мери, лоштик сонзэ лаужасо пря ланга. Одавань тейтересь саизе чомболкскенть лоштизе. Чомболкскесь эзь понго, но апарось седеезэнзэ кадовсь. Зярдо овтось валгсь, ды сынь истя жо кармасть кончкесэ сасамнесэ налксеме, чомболкскесь эзь лисе. Ды баягиненть одавань тейтертнень кедьстэ эзизе сае. Овтось весть автордась, ды одавань тейтерненть кундызе, мерькизе ды сэвизе. Ловажинензэ полок брус лангс кадынзе. Ютась весь, одавась мери, азё ускик тейтерем, ды вант сюпавчинзэ иляк ёмавтне. Сась атясь, вансы, кодамояк одавань тейтерь тесэ арась. Ансяк ловажинетне полок чиресэ аштить, пацине пацине потс сюлминзе ды мекев лишмезэнзэ озась, адя сыргась кудов. Кискась ортыне лангсо онги. Кав, кав, покштям сы, монень кахмарне уски. Одавась маризе: Тиба теть, тиба теть ва мерян! Онк истя, патькам сы, монень сюлгам не уски. Кискась ялатеке. Покштям сы, монень кахмар не уски. Кода варштась одавась, тейтересь арась, атясь сы ськамонзо, ды кода уракады. Истя мертянк, парось пандови паросо, а апарось пандови апаросо. Тык свал улезэ эрямосонок паронь теема. Сюкпря кунсоломанть кисэ. Псака. Идем паксява, моли ве ломань. Те ломанесь, атят ёвтнить, пазонь ломань ульнесь. Моли сон идем паксява, моли, каршонзо а ракша, а нармунь, а лия мезе а понгони, ансяк косо-косо вишка вирьбулынеть вастневить. Куйсь сон покш губорькс пряс, неи, васоло идем паксясонть кирви тол палы. Сон се толонть ёнов тусь. Ванны, озорнойшка таркась палы. Мари, толонь куншкасо вишка эйкакшке риксэ аварди. Кода пазонь ломанть неизе, энялдомо кармасть тензэ: покштинем, тиринем, илямак пултавт толонть эйсэ, таргамак потстонзо. Мон тонь паро тевенть зярдояк а стувтса. Сонсь энялды истя, сонсь седейсэ ангоркс аварди. Атясь сайсь ды керясь а покшке узере кечкене чкелмасо чувто. Кармась эйсэнзэ толонть кавто ёнов тенсезь тенсеме, эсензэ ки тееме. Эйкакшкенть ваксс пачкодсь, саизе сонзэ кедте. Эйкакшкесь энялды тензэ: Покштинем, тиринем, саемак монь кедеть лангс. Атясь саизе. Сон таго энялды тензэ: Покштинем, ваннынем, кекшемак понго потмозот, мон пек пелян. Мезде пелят? Иля пельть ва, эйдинем, мездеяк иля пеле, кияк а токатанзат. Саизе ды потмозонзо тапардызе. Эйкакшкесь кутмордызе ды кеместэ лепштямонзо кармась. Атясь мери тензэ: Цёрынем, мейс истя пек кеместэ лепштят эйсэнь? Пек тень. Сон мери тензэ, кодамо цёрыне мон теть, варштакая лангозом. Сонсь атянть седеяк кеместэ сювордызе, ды вердензэ потямо кармась. Атясь варштась лангозонзо, аволь цёрыне, гуй перьканзо тапардазь, вердензэ поти. Сон мери тензэ, кадома, гуй, тук эйстэдем, мон тонеть паро теинь, толсто таргитинь. Тон вана сюкпрянь таркас верем потямо кундыть? Гуесь мери. Арась, атя парочи, мон тонь а кадтан ней. Вереть пек мелезэм тусь, потямот карман. Атясь мери тензэ. Эли стувтык, гуй, мон теть паро теинь. Тон монень берянь тейнят? Гуесь мери тензэ. Икелень парось стувтови, атя парочи. Кинь иля кевксти, эрьва кие истя ёвты. Атясь мери, адя эно, ки каршонок понги, сень кевкстьсынек. Сон мейсь ёвты тенек, истя улезэ. Мольсть, мольсть сынь киява, каршозост понгсь сыре-сыре скал. Сынь се сыре скалонть кевкстизь, кода сыре скал авакай, икелень парось стувтови эли арась? Сыре скал мери тенст, оно мезе цёрат. Содазь стувтови икелень парось. Мон вана кудазором кедсэ кеветее иеть эринь, кемгавтово вазт кандынь тензэ, кемгавтово иеть андынь эйсэнзэ ловсодо. Тельня потявтомом кудазоравам кудосо автнилимим. Мезеяк човорды тень, човорявкстнэнь тия-тува почткесэ почодсынзе. Лембе кудосонть сюлот пекеть чевтимить, бульчом, ды а кирдеват. Кудозарава сонсь потявты эйсэть, сонсь сердекшни, сезензат, лазонзат, цюця карво пачкат, а кенерят кудосо автомонзо покшта тевель. Кода потявттанзат, вацин лангс двачкасынзе ды бока ланга коймесэнть чавомот карми. Ах, верь орма пачкат, зяро латак сыть! Ней вана кода сырединь, кода ловсо маштсь, кудазором саимим, ды ков сельмень неить, ков пилень марить, панимим. Истя вана, атя парочи, икелень парось стувтови. Гуй мери, марят, монь видечись, икелень парось стувтови. Атя, мезеяк эзь мерть, таго тусть киява. Мольсть, мольсть каршозост понгсь эльдень сыре эльде. Сынь кевкстизь эльденть. Сыре эльде корты тенст. Арась, цёрат, икелень парось стувтови. Мон вана кудазором кедсэ эрян ней комсьветеешка ие. Кандынь тензэ вашонь паро кемгавтово вашот. Кода вана вием маштсь, кода сельме нееме пилень марямо эзть карма, сон саимим ды паксяв орта ушов панимим. Састак, мери тесэ тонсь, коля, сестат поватан. Арась, арась, икелень парось мельсэ а кирдеви, стувтови. Гуй таго мери, вана, марят тонсь, монь видечись, икелень парось стувтови. Арась, атя парочи, мон тондеть а яван, а кадтан. Монень тонь потсо седе ён. Таго тусть киява. Мольсть-мольсть, каршозост понгсь псака. Атя мери тензэ. Минь вана псака парочи сыре скалонь, сыре эльдень кевкстнинек, сынь кавонеск мерсть тенек. Икелень парось стувтови. Мезе ёвтат теде? Псакась кевкстизе сонзэ. Мейс мери тонеть тень? Атясь кармась тензэ ёвтнеме, кода сон кирвитол потсто эйкакшке ливтсь, кода эйкакшкесь гуекс велявтозь, верензэ кармась потямо, поламонзо кармась. Псакась гуень кевкстизе. Истя атясь корты, аволь? Гуеськак кармась кортамо. Псакась мери тензэ. Мезень орма тонь гуй прят а невтят? Лисська тей седе ушов, мон лангозот варштан. Гуй атянть ожаанзо кирьга видьга прянзо ливтизе ды кортамо кармась. Псака кода цяпыцы гуенть пряс лапасонзо, лапанзо пезнавтынзе ды гуенть ожа потсто таргизе. Таргамодонзо мейле мастор ваксос эшкизе ды маштызе. Кезэрень пингене, зярдо эрзятнень арасельть инязорост, эрясть эрзятне эсь койсэ, кие кода маштыль. Весть вейке ломань мусь паксясто комуля. Комулянть содасынк мезе истямось? Содасынк. Кандызе сон кудов, пидесь пия, Симдизе весе веленть каванизе. Васня морамкат, киштемкат, мейле тюремкат. Ве чистэ симить, киштить, морыть ды тюрьгадыть, омбоце чистэ симить, киштить, морыть ды тюрьгадыть, колмоце чистэ атятне вансызь тейсызь, тевтне берять. Те ков истя не маштови? Недлянь перть симить, киштить, морыть, мейле тюрить. Те вейке-вейкень весе эрзятне поркснесызь. Атятне мерить: Эряви муемс ды кочкамс эстенек инязор, конань кармить весе кунсоломо, конань весе кармить мелензэ ванномо. Ды улезэ те инязорось весемеде превей, весемеде виев ды эрзянь раськень вечкиця. Сыргасть атятне веледе велес, масторонь келес. Вешнить-вешнить ды а муить кодаяк истямо ломань, кона улевель весемеде мазый, весемеде превей, весемеде виев ды эрзятнень вечкевель. Якизь масторонть пакизь эзть муе. Адядо шабрав пшкадтяно, сыргасть атятне шабрав. Якасть-якасть шабрань масторга шабрань раськева. Улить эрьва кодат тосо ломатне, улить мазыйть, улить превейть, улить виевть. Ды ансяк эрзянь вечкицят арасть шабрасо. Стясть атятне киулос ды арсить мезе ней теемс. Тесэ апак учо менельстэ прась вайгель. Эрзянь атят, эрзянь покштят, илядо яка шабрава, илядо вешне шабрасто прявт, раськень кирдиця, масторонь ветиця. Эстенк инязор, масторонь кирдиця, раськень ветиця, вешнеде ансяк эрзя ютксто, Прявтонк улезэ эрзя. Моледе сисем паксянь томбалев, сисем вирень томбалев, тосто тынь мутадо нетядо ломань, кона соки мода, те Тюштя. Пшкадеде энялдодо Тюштянень, кадык сон карми улеме тынк ветицянк, тынк инязоронк. Маризь атятне те вайгеленть, кепедизь верев сельмест ды несызь те ашо локсей. Корты ломань вайгельсэ. Ашо локсесь мезе содасынк? Лебедь. Секс кезэрень пингень эрзятне зярдояк локсейтнень эзть маштне, эзть ледне ды ярсамс эйстэст зярдояк эзть ярса. Те пазонь нармунь, а стяко эрзятне кезэрень пингене локсеентень мерильть ине нармунь, великая птица. Сон эрзятненень пачтиль Инешкипазонть мелензэ. Кунсолызь эрзятне иненармуненть валонзо ды сыргасть. Ютасть сисем паксят, ютасть сисем вирть ды вансызь видеяк. Сравтовсь келейдеяк келей пакся, ды соки тосо мода, вейке ломань. Сюконясь сынь те ломанентень ды кевкстнить ведь тон Тюштя? Те мери мон Тюштя. Тюштяяк сюконясь сынест модас. Мезть якатадо-пакатадо эрзянь атят, эрзянь покштят. Ды вана истя истя минь вешнетяно эстенек инязор. Пазонь вайгелесь иненармунесь мерсь, Тюштя карми улеме минек прявтонок. Тон, Тюштясь, тонеть улемс минек инязорокс. Тюштя мери, арась, мон а карман улеме эрзянь инязорокс. Мекс? Монень а кирдеви эрзянь раськесь. Монь секень вант превемгак а сатыть, ёрокчимгак а саты, а молян мон эрзянь масторонь ветицякс. Арсинькая, ней кияк кавтолды эсензэ превчисэ, колчисэ, зярдо прявтеземс озы, кияк а кавтолды, весе эцить прявтеземс озамо, весе бажить улемс президентэкс. А Тюштя мерсь, сонзэ састь уш тердемензэ, а сон мери, мон а молян, мон пелян, монень а кирдеви раськесь, а ветяви масторось. Сестэ атятне таго сюкунясть, адя, пазонь вайгелесь мерсь, тонеть улема миненек инязорокс. Сестэ Тюштя мери, вана несынк монь локшонедем. Сон теезь коське умаринасто. Вана мон тонгса те коське локшонеденть. Модас, ды монсь туян сокамо. Бути колмо колмоксть паксяванть ютамодо мейле те локшонедесь, те коське умаринась максы сант, нолды тарадт, панжовить цецят ды чачты умарть, Ансяк сестэ мон карман улеме эрзянь масторонь прявтокс. Тонгизе модантень коське локшонеденть ды тусь сокамо. Ютась весть ды тамашань тевть, коське локшонедесь нолдась сант. Ютась кавксть колмоксть, ды таго тамашань тевть умаринась панжовсь ды раштась умарть. Атятне мерить Тюштя, туемс тонеть а ков, сави тонеть улемс эрзянь масторонь прявтокс, эрзянь масторонь, эрзянь раськень ветицякс. Эдь теде мейле весе эрзянь раськесь кочкизе Тюштянь инязорокс. Кувать, пек ламо пингеть эрясь Тюштя, ды весе те шканть перть эрзятне пек ульнесть виев раськекс. Тюштянь ульнесь ёвксонь пижень сюрозо, конань сон пачк свал кандтниль мештьсэнзэ. Пижень сюро те медный рог, медная труба. Зярдо Эрзянь масторонть лангс каявиль ят, зярдо теевиль кодамояк зыян, апаро тев, Тюштя кузиль сэрей пандопряс ды серьгедиль те пижень сюронть эйсэ. Весе эрзятне марилизь сонзэ пижень сюронь вайгеленть ды кармильть содамо, эрзянь масторсонть теевсь кодамо-бути апаро, кодамо-бути зыян. Тюштя терди эйсэнек, кадылизь эрзятне весе тевест ды капшильть Тюштянень, эрзянь масторонть кис, Тюштянь кис. Ламо пингеть истя эрясть эрзятне, сюпавчисэ, парочисэ, вейке-вейкенень лездазь, вейке-вейкень вечкезь. Ютасть неть шкатне, сась Тюштянь кулома шказо. Тердинзе сон атятнень, буень прявтнэнь, ды мери, кода монень куломс, весе эрзятнень икеле? Весе содаст, мон туинь, тоначив, мон кулынь. Эль иляст сода эрзятне, атятне мерить, весень икеле иля куло. Кадык эрзятне свал кармить арсеме, тон свал минек ютксо, тон эзить куло, Тюштя. Сестэ Тюштя истя тейськак. Лайшизь аварькшнизь сонзэ эсензэ кудонь аватне, ды Тюштя тусь. Мольсь сон сэрей вирев, косо касыль сэрейдяк сэрей куз. Се кузонть прява куйсь Тюштя верев ды тусь менелев тоначив. Кулозекс Тюштянь кияк эзизе нее. Пижень сюронть понгавтызе Тюштя чувто пряс. Ды зярдо зэхельдиль-пувиль варма, пижень сюрось морыль-серьгедиль Тюштянь вайгельсэ. Эрзятне содыльть, те Тюштя терди эйсэнек, минек эряви пурнавомс вейс. Но мейле, зярдо ютасть пек ламо пингеть, ламо шка, эрзятне ёмавтызь те пижень сюронть, Тюштянь сюронть. Ды каявсть минек лангс эрьва кодат апаро тевть, ормат, зыянт. Ней минек тевенек таго муемс Тюштянь пижень сюронть ды вейсэндямс вана миненек эрзятненень вейке юрс, мекев теевемс виев, а изнявиця, превей, шумбра раськекс. Одов теевемс Тюштянь эрзякс, конат лездыть вейке-вейкенень, конат вечкить вейке-вейкенень. Тень туртов минек ули, ули истямо виенек, минек ули келенек. Бути минь а стувтсынек эрзянь келенть, минь а изнявтяно зярдояк, киненьгак. Бути минек эйкакшонок касыть эрзякс, бути минек нуцьканок касыть эрзякс, Покштятне-бабатне свал пшкадить минек кисэ. Ды сядо иеть ютыть, ветесядт иеть ютыть, эрзятне а изнявить киненьгак.